Menjelang peluncuran tim KTM MotoGP 2025, Stephen Pierre mengundurkan diri dari posisinya sebagai CEO KTM. Dan pengganti Stephen ialah Gottfried Neumeister sebagai CEO baru di KTM. Bagi saya, KTM selalu lebih dari sekedar perusahaan. KTM adalah sebuah semangat, misi, dan sebuah keluarga. Keputusan untuk menyerahkan pucuk pimpinan bukanlah keputusan yang mudah. Saya sangat yakin bahwa Gottfried dengan pandangan ke depan dan komitmen strategisnya menjadi pilihan tepat untuk memimpin KTM menuju masa depan, ujar Stephen Pierre.